Et kommen hei ëmmer der 50 Prozent Linn méi no, déi an der Aarmut liewen. D'Grënn heifir si bekannt, keen zweet Akommes, dës Persoune schaffen dacks Deelzäit fir sech méi ëm d'Kanner ze këmmeren, iwwerduerchschnëttlech dacks gi Monoparentallen och méi van hirem verfügbaren Akommes fir d'Wahlen aus. Dramatesch gëtt d'Aarmutsfal dann, wann ee Grondbedierfnisser nit méi decke kann. 815 Persounen han d'lescht Joer de gratis Dingscht vam Médecins du Monde an Asproch geholl. 20 Prozent van deene Lekt sinn duerch den CNS verséchert, han awer kee Geld fir Medikamenter ze kafen. Här President, ech wëll mech sécherlech nit zefridde gi mat enger einfach Opzählung va Mësstänn, ouni op déi genee Ursaachen anzegoen. Déi wichtegst Ursaach fir dës dramatesch Entwécklung ass eise Waastumsmodell, deen déi Räich ëmmer méi räich mécht an déi Kleng ëmmer méi arem mécht. De Statec hat sech Mëtt 2018 an engem Rapport d'Fro gestallt, ob de Waastum pro-riche ass. D'Äntwert hätt nik méi däitlech kéinten ausfalen. Sur les 13 années passées en revue dans cette étude, les fruits que la croissance économique a déversés sur les ménages a globalement favorisé les plus aisés. La croissance était donc pro-riche. Méi däitlech kann een et nik soen. Ma d'Majoritéitsparteien han ni e Geheimnis draus gemaach, datt si kloer op eng Politik vam stramme Waastum setzen. Fir Gambia zwee, wéi et schéngt, déi eenzeg Patentléisung. Da sollen si och esou konsequent sinn a bei de Lekt dobaussen och kee Geheimnis draus maachen, datt si kloer eng Politik fir déi gutt Betuchten, schwätz fir déi Räich, man. Dat wär nëmme fair.